Ekitabo kya Zaabuli essula ya 86 okushaba kw'omuntu wa Ruhanga omu biro by'emirabanamu. Zaabuli ya Dawudi. Tega okutu ayi Mukama ongarukemu ahabw'okuba ndi omworo kandi omukyene. Olinde amagara gangye ahakuba nintiina Ruhanga. Iwe Ruhanga wangye juna omwiru waawe orikukwesiga. Ongirire embabazi ayi Mukama ahakuba niiwe ntakira izooba ryona. Ohe amagara g'omwiru waawe okushemererwa ahakuba ayi Mukama nyimusya omutima gwangye ahari iwe. Ahabw'okuba iwe Mukama ori murungi orahuka kusaasira kandi ogira embabazi nyingi ahari boona abakutakira. Otegye okuta okushaba kwangye ayi Mukama kandi ohurire iraka ry'okweshengyereza kwangye. Aha kiro ekindireeberaho enaku ryakutakira ahakuba oryangarukamu. Omuri ba Ruhanga abandi tiharimu orikushushana niiwe ayi Mukama, kandi omu birikukorwa byona tiharimu ebiri nk'ebyawe. Amahanga goona agu wahangire garyija gakwinamire ayi Mukama kandi gahimbise izina ryawe. Ahakuba ori mukuru okora eby'okutangaza kandi niiwe Ruhanga wenka. Ayi Mukama onyegyese omuhanda gwawe mbone kugyendera omu mazima gawe. Teerana hamwe ebiri omu mutima gwangye gubone kutiina izina ryawe. Ndyakuhimbisa Mukama Ruhanga wangye n'omutima gwangye gwona mpe izina ryawe ekitiinisa ebiro byona. Ahakuba onyiniire okusaasira kwingi kandi oyire amagara gangye okuzimu owanyamuteza. Ayi Ruhanga abanyamaryo banyimukiriire, omutwe gw'abatiine saasi nigucwa obwengye bw'okunyita kandi tibakwetiireho. Konka iwe Mukama ori Ruhanga oijwire okusaasira n'embabazi, otarahuka kuguubwa kubi, oine embabazi nyingi n'amazima. Ompindukire onsaasire, ohe omwiru waawe amaani gawe, kandi ojune omwana w'omuzaana waawe. Onyoreke akamanyiso akarikuhamya kw'onkunda, abarikunyanga bakireebe bahemuke, ahakuba Mukama niiwe ompweriire okampumuza omutima.